Miyo ka apenyo paco nongo acako ki miyo tung side me pa Neo pa Rwec abino kede kunu ya i studio. Iya aniango bene watye omari wayom watye ki kuc watye ki mar paco okweyo mere mot. Awinyo dok nguru mwon ni in okeyo pa Rwec. Kikome ni mamana a kunu. Ma nyutti wan dong weng kare wan weng wamwoco wamwoco gin pa lupeny lapeny wel pe dong amyero atuc atuc okwel. Ya en aye giwaco ka maleng ni wan mama wamwoco lye. En eni lye pa min lapeny wel. Yes. Apwoyo tutwal. Ber. Okay. Now ibino ilimo wa tin. Yes. Ngo manyen i kam boti? Jami manyen tye mapol ata. Atye ki audios mapol, atye ki videos mapol, atye ki wer ma pud atye ka tic atica i komgi mapol ma acoyo acoya bene tye mapol and ok jami weng tye mapol aye let me say ki dong level me studio bene tye ma ailo malo ailo malo yeah kick start tye ka dongo ma ka in ineno io bene nongo yamo ne kuti mamit alokaloka tye kobo i room mapat ma ka ibedo bedo wai itye idege. Awacci. Woti galo wangi ki screen moni kenyo. Okay. Yes. Now, wacit straight ngo manyen ma ikeli wa tin? Yeah, yeah, nino matin ma pud pa awaco gin ma akelo. Uh, meda ka uh, clearing wi yamo. Lok tye ka wok i YouTube i but piny mapapat ni an apoto oko ki larre, an kono ngo atye dugo kono i welo. But let me say, let me say this ni Mot me wer Lubanga aye miyo, pe Catan. Co ka atye ka timone, en ni mot ma Lubanga aye omiya, dok an agoyo wer me pwonyo lwak. Pe abitelle ki ngati mo, pe abitimo gin mo ma cwero cwiny ngat mo, but abigoyo wer me pwonyo dano ki me entertaining dano. Co akatti ki wer ma kilwongo ni dano camo tic. Tye wa i Baibul ni lawac kom myero pe kimiye cam. Myero pe kimiye cam. Co agoyo ni dano camo tic. Woro koma. Ayo dano camo tic, ayo dano camo tic aye, mawe dano camo tic, mawe dano camo tic aye, kwoko myero ocwe ka wek ecam. Ba gitamo lok lobo ni kweyo tere kwed pe loba, tam cwinyi nono. Bed ma ii yom lamera, pa jonyi nono omera. Bed ma ii yom lamera, pa jonyi nono omera. Ii bed ma ii yom lamera, tam jonyi nono. In ibed ma ii yom. Okay. In ibed ma ii yom. Ka ibedo ka winyo gin ma dano waco i komi i lobo kany, ci ibideneo. Ka ibedo ka winyo lok ma dano loko i komi i lobo kany, ci ibideneo. Oweko an awacci live your life, never mind what they say. Medde anyim, pe iwek ngatti mo kubal kucci. Gin ma ginongo diki pe inongo, ento dako wang ma nyomo, mutoka wang ma dwoyo, dege wang ma iro kadi pa kwano wang ma bilo, dako wang ma nyomo, mutoka wang ma dwoyo, dege wang ma kadi pa kwano wang ma Buyaka, buyaka, Love buyaka. addiction. Yo man. Omera ingeyo atye ka neno atye ka neno atye ka Lubwolo mogo pa lok ni pabi oo, pud atye i bor piny. Lunyeko mogo pa lok ni pabi oo, pud atye i bor piny abi oo. Ma cwiny tek kabi oo, i bor piny abi oo. Ma cwiny tek. Jo ma mara ki jo ma cwako akura wang ma oo, lok akop pe rac dong pe wang ma cam i show. Lubwolo timo ber pe obed ka balo business-a, anyang maber imito balo happiness-a. My fans I will never disappoint you, if you love me put your hands inna the air. My fans I will never disappoint you, if you love me put your hands inna the air. Abi oh oh. Ni pa bio, bo piny abio, gibango lok ni pa bio. Love addiction to life. Ibo piny abio, Studio is ma Big cwiny FM. tek abio. Love addiction. Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Wer ma Laban ogoyo ma waco nying pa neyone, ma wi lwongo nying pa rwec, waco ya ma latin pa lamera kikome eno, dong amaro mapat. Apwoyo uncle, apwoyo uncle madit, apwoyo tutwal. Apwoyo, an itokke ne eno. An aniang ni abedo ka goyo wer ento pe atuco i kom nyinga kome nyo ka ma aa iye, ci anongo ni acak tuco ka ma aa iye, acako acako mwoco jo pa rwec. Liye ye Lapeny welo. Lapeny welo. Liye ba lapeny welo. Acako mwoc, acako mwoco ka ma babana aa iye, pai kat pe katte, ba lar pe larre. So. Obedo cawa atye ka nongo wadina mogo ma akwo kwedgi ento bene pe angeyo nongo ningo ni giwadina, ci adwoko iye pwoc bot Lubanga. Ber mada. Ber tutwal. An bene kite maber. Amen. Laa dong tye muromo. An abimedde ki goyo wer pwony, abimedde ki wer, amito laa ki botwu. Tye muromo. Wun ludito ma dong wudongo i padwec. Alege wek lawoti eni Wora-ni madeke. Madeke promotion. Wode gang apar wec atidi tye kany. Yes. Aci nen mego. Eh. Yes.